Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Մնացորդներու երկրորդ գիրք, 27-րդ գլուխ։ Յուդայի Յովաթամ թագաւորը։ Յովաթամ 25 տարեկան էր, երբ թագաւոր եղաւ, ու Երուսաղէմի մէջ 16 տարի թագաւորեց։ Իր մայրը Սադովկի աղջիկն էր, Յերուսա անունով։ Ան ըրաւ ինչ որ Տիրոջ առջեւ ուղիղ է, իր հօր Ոզիայի բոլոր ըրածներուն պէս։ Բայց Տիրոջ տաճարը չմտաւ, իսկ ժողովուրդը տակաւին ապականած էր։ Ինք կառուցանեց Տիրոջ տան բարձրագոյն դուռը, Ոբաղի պարիսպին վրայ ալ շատ բաներ կառուցանեց։ Յուդայի լեռնակողմը քաղաքներ կառուցանեց, նաեւ բերդեր եւ աշտարակներ կառուցանեց անտառներու մէջ։ Ամմոնի որդիներուն թագաւորին դէմ պատերազմեցաւ եւ անոնց յաղթեց։ Նոյն տարին Ամմոնի որդիները